Seigneur, je viens te rendre grâce et célébrer ta fidélité. Toi qui il a plu dans ton amour de me faire accéder aux merveilles de ta grandeur et me faire jouir de l'expression vivante et puissante de ton intarissable bonté. Tu la renouvelles pour moi à chaque fois que le soleil se lève, car tous mes instants vécus sont un vrai bonheur que ton amour témoigne. Tu me fais marcher sur un chemin tout tracé, où ta main percée répand sur moi ton sang versé, selon le dessein de ta souveraineté. Au travers des vallées et montagnes, sous les vagues agitées par le vent de l'adversité, au milieu des moqueurs et entre les pièges ouverts des traîtres, tu me conduis, Seigneur. Tu es le fidèle ami de mon existence qui m'entoure de son attention divine, le compagnon de parcours qui ouvre la marche et me précède sur le chemin d'une randonnée unique à notre alliance. Tu es le divin protecteur qui m'a arraché du filet de la mort, car le puissant gardien de mon âme, c'est toi, Seigneur. Tu as posé ta main dans l'affaire et changé les cours d'un événement qui avait programmé l'irréparable. Le sombre nuage lugubre s'est dissipé et le sarment qui séchait a de nouveau fleuri, nourri par la sève de vie qui fait rayonner les âmes de tous les rachetés. Ta fidélité a dépassé le calcul des tombeurs des justes, des traîtres qui ont des pierres à la place du cœur, de ceux qui vivent pour détruire, mais sans moyens efficaces pour réduire les saints que tu as établis, car le soutien des âmes sauvées, c'est toi l'invincible roi. Laisse mon âme célébrer ta fidélité. Laisse mon âme chanter ta gloire, fidèle ami, toi qui as écouté les cris des saints et la voix de ton église et qui a étouffé les élans du destructeur. Merci, Jésus. Que la douceur de ta voix résonne dans mon cœur, et au milieu de tes voix, je viens comme un vainqueur, fidèle ami. Devant le trône de ta grandeur, je viens t'adorer, Jésus-Christ. Siégé dans la cour du grand roi, avec des vieillards et tous les saints, jeter ma couronne, mon diadème, devant ta face, te dire je t'aime, Jésus. Devant la gloire de ta présence, je viens t'adorer. Que l'arche de notre alliance avance dans le silence, perçant les vagues des mers vers un nouveau repère, fidèle ami. Au milieu du divin décor, je viens contempler mon trésor, sans aucun effort dans le repos, et pour vivre encore l'éclat du trône. C'est là que j'adore, et là j'honore ton nom, je t'aime Jésus. Ta promesse en moi est vie, ta parole me ravit, vers les eaux paisibles tu me conduis, en toi je m'accomplis, et tu es tout ce qu'il y a de beau, et qui me fait rêver debout. Car je ne vis qu'en termes de ton amour, ô fidèle ami. Oui, que vienne la rosée, pour toujours bien arroser ce jardin qui fait germer mon espérance. Je t'aime, fidèle ami. Que tout soit comme tu voudras, où tu veux. On s'en ira. Quand tu veux, tout se fera. Compagnon de tout mon parcours, fidèle ami. Quand rien ne va, moi je vais bien, car en tout temps, tu seras là. Voilà pourquoi, à tout moment, je resterai toujours fidèle à toi, oh fidèle.
compagnon de tout mon parcours, fidèle ami. Que tu sois comme tu voudras, où tu veux, on s'en ira. Quand tu veux, tout se fera. Compagnon de tout mon parcours, fidèle ami. Oui, je viens, Seigneur. Je viens te laisser écouter mon âme qui se déverse devant toi, même si mes mots n'ont pas la force requise pour bien le faire. Cependant, en dépit de mes insuffisances, je ne saurais me taire, car tu jouis du fruit de mes lèvres qui exalte ta grandeur et confesse ta seigneurie. Je suis l'ami de ton cœur qui prend son vol sur les ailes de ton amour, à la rencontre de l'ineffable et de l'inédit, car dans ta gloire, tout se renouvelle. Tu es l'artisan de la vie qui demeure et du bonheur qui ravit. Sois le bienfaiteur de ceux qui espèrent. Les notes d'espoir qui découlent de ta sainte présence rassurent nos élans intérieurs et profonds. Ta voix est un devoir qui pourvoit au grand besoin de voir en toi le roi de gloire. Te connaître, ô divin maître, c'est comme naître en ton être pour jouir du bien-être qui pénètre au-delà du sens et de la raison. T'aimer ne restera plus jamais un simple mot, mais une raison d'exister qui fera couler ma vie dans les entrailles de ta miséricorde. Te dire je t'aime ne vaudra jamais tes preuves d'amour qui se déversent comme un flot sur les sentiers de ma vie. Mais ce qui importe pour moi, c'est de sentir exhaler en moi le bon parfum de ta vie, Jésus. T'avoir pour Seigneur et Maître est plus que tout ce que l'existence peut me proposer de bien. Avec toi, mes moments perdus sont les instants les plus riches, ô suprême bonté. Tu donnes à la perfection et à l'excellence la force de leur expression, car la source de la connaissance, c'est toi, Seigneur Jésus. La sublime origine du savoir, c'est encore toi, profondeur de la sagesse. Je voudrais marcher à tes pas vers les horizons sans fin, à la rencontre de la vie, la vraie vie que tu es, au sommet du bonheur parfait que tu as, dans le sein de l'éternité que tu es. Je veux demeurer ici et te dire aussi que ce bruit de ton cœur qui résonne en moi détermine la perfection d'une communion solide et intense qui blanche ses racines dans la terre de l'amour éternel. Alléluia. Tu es l'identité de l'amour, l'inaliénable amour qui porte en son sein les marques de ta divinité et l'emblème de ta fidélité. Tu es le Dieu de la justice qui répand sur ses traces la semence de l'équité et de la droiture, toi la lumière qui anime l'univers. T'entendre dire, te voir agir, te sentir en moi en respirant tes délices, fait le décor d'une ambiance céleste et intime que me rassure que tu m'aimes. Te laisser faire et accomplir ce que tu désires réaliser en moi n'a rien de comparable, car ta volonté, Seigneur, est comme une nourriture que me donne la force de vivre pour continuer à croire et à t'adorer. Seigneur Jésus, je veux être celui que tu peux paître en faisant connaître la joie de renaître en toi afin de transmettre ce précieux bien-être à la génération de ceux qui veulent être sans paraître. Je viens m'asseoir à tes pieds et me reposer en ton sein, divin maître, afin de nourrir mon âme de tes merveilles et faire briller mon esprit par l'éclat de ta beauté. C'est dans ce que tu es que je trouve ce que je puis, c'est dans ce que tu as que je vis ce que je suis. Si les signes pouvaient traduire et si les mots pouvaient tout dire, je t'aurais peint le tableau d'une existence avec en toile de fond des couleurs rassurantes d'une vie restaurée. Je t'aime, Seigneur. Il est venu sur la terre par le chemin de tous les hommes, mais comme jamais homme ne vint. Un vrai prodige du Dieu vivant, oh la gloire s'est répandue, et la lumière venue du ciel a éclairé les hommes et chassé les ténèbres de la terre. Et le compteur du temps a été remis à zéro, comme pour dire avant le jour. Il n'y a pas de soleil, oh le temps s'est humilié devant celui qui l'a institué. Jésus est l'incarnation de l'éternité dans le temps.
il est éternel. Le germe qui dans la vie est sorti d'une terre aride pour faire de nos déserts un torrent qui jaillit, le sauveur venu d'en haut pour amener les rachetés au ciel. Jésus est la vérité qui fait de nous les vrais adorateurs, il est l'absolu. Jésus est l'arche de la nouvelle alliance qui prend à bord les rachetés du monde, qui vogue au-dessus des eaux de la condamnation, ô le rocher de ma vie. Il vit dans mon cœur et fait briller ma vie de sa lumière, et sa gloire est mon partage. Sa joie dans mon cœur me remplit de sa force, je vis comme un vainqueur et je proclame sa victoire. Je contemplerai la beauté de mon roi qui règne sur mon pays, que sa lumière nous éclaire. Dans mon cœur et fait briller ma vie de sa lumière, et sa gloire est mon partage. Sa joie dans mon cœur me remplit de sa force, je vis comme un vainqueur et je proclame sa victoire. Je contemplerai la beauté de mon roi qui règne sur mon pays, que sa lumière nous éclaire. Ma seule façon de t'aimer, c'est de t'exprimer la chaleur de mon amour que mon âme ne peut contenir, que mon cœur ne peut retenir, dont l'élan ne peut tarir. Et la vie qui se libère d'un amour que tu génères est plus que la ferveur d'un volcan en chaleur. C'est plus qu'un torrent qui se déverse sous le flanc des montagnes rocheuses et qui répand ses eaux vers le lieu de sa demeure. Seigneur, tu as été avant d'être, car tu t'appelles Je suis, et tu as vécu avant de naître, car tu es éternel. Tu agis avant de parler, et quand tu parles, l'accomplissement est plus qu'une évidence. Lorsque vint le moment où tu fus introduit au milieu des hommes, la nature et ses lois furent perturbées, car tu fis précéder ta randonnée royale par les signes et les prodiges. La terre et ses régions inférieures désemparées, car la vie a vaincu la mort dans ses retranchements macabres. La mer et ses flots imperturbables ont perdu leur orgueil légendaire, car tu as marché sur les eaux et arrêté les vagues déferlantes de la mer. Le vent, déjà sans repère dans sa nature, se fit serviteur du grand roi que tu es. Si les hommes n'avaient pas les yeux pour voir, la nature, elle, a reconnu son créateur et s'est soumise à sa puissance. Le temps institué a véritablement fait son décompte. Et sans s'arrêter, il a simplement remis son compteur à zéro. Le calendrier des hommes venait d'être sensiblement revu, car le jour de ta naissance a été scellé par une alliance universelle comme l'an zéro, pour signifier à toutes les générations que rien ni personne ne peut venir avant toi, Seigneur. Le monde a dès lors évolué à double vitesse. Il était conduit par les lois de la nature, mais aussi par la puissance surnaturelle de celui que tous les saints adorent, Jésus-Christ, le Seigneur de l'univers. Le monde que tu as créé et tu as institué l'ère des miracles et des prodiges par la puissance de ton nom que la rachetée en reçut en héritage. Ô vainqueur de Golgotha, tu as donné ta vie car personne n'avait le pouvoir de te l'arracher. Tu t'es humilié devant ceux que tu as criés. Tu mourais pour ceux qui te maltraitaient, mais que tu aimais de l'amour de Dieu. Jamais l'histoire des hommes n'avait inscrit dans ses annales les prouesses d'un saint qui donne sa vie pour les méchants de ce monde, d'un juste qui répand à la pureté de son âme pour aimer jusqu'à la mort les incirconcis d'une génération en perdition, de Dieu qui s'est fait homme pour aménager aux hommes une place dans la divinité, d'un roi glorieux qui abandonne son trône pour les mécréants de la terre en mourant comme un voleur et portant jusqu'au sépulcre l'opprobre d'une mort honteuse, la mort de la croix. Aucune logique, même pas celle de la loi, ne pouvait admettre la réponse du mal par le bien, ou l'amour envers ses ennemis, ou le pardon devant l'offense, ou encore le calme devant la torture. Aucun cœur
été créé pour supporter l'adversité au-delà des limites du supportable. Mais tu as, Seigneur, porté le cœur de Dieu et tu as sémé le grain de ton amour dans le champ de la haine et de la méchanceté des hommes. Tu as laissé sur la terre et pour les hommes de toutes les générations des traces ineffaçables qui ont planté pour l'éternité le décor du divin parmi les humains, des vestiges vivants qui annoncent qu'il était une fois Dieu visita la terre. Et sur le bois du calvaire, tu portais en ton sein toute l'humanité rachetée, lui faisant participer à ta mort et à ta résurrection en vue de l'établir dans ta gloire éternelle et lui faire jouir de toutes les bénédictions spirituelles dans les lieux célestes. Le sang de l'Alliance a coulé, le sang des dieux s'est répandu, et la vie de Dieu est désormais à la portée de tous les rachetés du monde, car le sang c'est la vie, et l'âme de la chair est dans le sang. Tu as réalisé ce que Dieu seul pouvait accomplir et scellé l'Alliance pour une randonnée glorieuse et éternelle. Si au jour de Josué le soleil s'est arrêté sur Gabaon, en ce jour-là, Golgotha, le soleil a fui et a disparu pendant 3 heures, car le véritable soleil s'éteignait pour 3 jours. Et les ténèbres couvrirent toute la surface de la terre, car la lumière de vie, pour un temps, s'est éteinte. Les rochers qui entouraient la ville volaient en éclats, car le véritable rocher des âges donnait sa vie. Le monde connut un profond bouleversement. La terre trembla, ouvrit ses entrailles et laissa sortir vivants les saints qui étaient morts, car ils ont rencontré dans leur séjour mortuaire la résurrection et la vie. Et pendant que le voile du temple se déchirait, les cieux s'ouvraient. En même temps, et le sanctuaire béni de Dieu se rendait disponible à la race élue. Les trompettes des anges retentissaient au ciel. Le Père se leva de son trône sous forme d'une lumière éblouissante qu'aucun œil ne peut voir pour agréer le sacrifice de son Fils. La muraille d'inimitié qui nous séparait de Dieu tomba. Les anges entonnèrent à l'unisson des cantiques d'allégresse et de victoire en l'honneur de l'agneau immolé. Tous les saints vivants au ciel se prosternèrent et se cachèrent le visage devant la gloire manifestée de Dieu. Tu as tourmenté le diable et son armée et tu as déstabilisé le royaume des ténèbres. Tu as brouillé le radar du destructeur et renversé les fondements du péché et de la mort. Tu as rétabli les bases et le fondement de nos vies décimées. Tu as éclairé par ta lumière les repères obscurs de notre existence et d'un éclat nouveau, tu nous fais briller dans ta splendeur. Tu as ouvert pour une marche de victoire le chemin de la gloire, le long duquel tu plantes l'assurance du salut qui nous conduit paisiblement dans la gloire éternelle. Oh, il vit dans mon cœur la plus grande merveille de ma vie. Il fait de moi l'instrument de sa gloire, comme un chant qui a écrit de sa main dans le refrain et son nom. Oh, il tient dans sa main les parcours de mes lendemains, une belle histoire de bonheur et de grâce, comme un jardin planté de sa main dont les fruits font si délices. Il vit dans mon cœur et fait briller ma vie de sa lumière, et sa gloire est mon partage. Sa joie dans mon cœur me remplit de sa force, je vis comme un vainqueur et je proclame sa victoire. Je contemplerai la beauté de mon roi qui règne sur mon pays, que sa lumière nous éclaire. Il vit dans mon cœur et fait briller ma vie de sa lumière, et sa gloire est mon partage. Sa joie dans mon cœur me remplit de sa force, je vis comme un vainqueur et je proclame sa victoire. Je contemplerai la beauté de mon roi qui règne sur mon pays, que sa lumière nous éclaire. Qui parmi les hommes pouvait vaincre la mort? Quelle créature, même parmi les anges, pouvait anéantir puissance du péché? Qui parmi les rois et les princes pouvait autant marquer l'univers et se placer au centre des événements, au cœur des circonstances comme toi, Seigneur, le véritable noyau de la vie? Et désormais,
Tous ceux qui aspirent à l'éternité n'ont de repère qu'en toi. Tous les grands enjeux de l'humanité ne trouvent une issue véritable qu'en toi. Toutes les questions du monde n'ont de réponse qu'en toi, pourvu que les hommes de ce siècle le sachent et qu'ils accourent vers la source de leur bonheur que tu es. Tu es sorti vivant d'une terre qui n'était pas structurée pour te contenir. Tu as rencontré la mort dans ses demeures. Tu lui as ravi les clés du séjour de mort et tu as rendu libre toutes les victimes que l'aiguillon de la mort avait frappées. Tu venais de publier le décret qui mettait fin au règne des ténèbres et ouvert pour l'humanité rachetée une ère nouvelle. La puissance de la résurrection t'a ramené vivant de là où tous ceux qui sont nés de femmes sont restés captifs, jusqu'à ce que tu viennes accomplir ce qui était prévu dès les origines. Tu as quitté la terre comme tu y étais entré, c'est-à-dire par la voie d'un prodige. Tu as traversé physiquement les cieux pour regagner la demeure de ta majesté et occuper le trône de ta grandeur, et les cieux célébrèrent ta victoire. Les forces des ténèbres se sont liguées. La vallée de la mort aménagée pour une randonnée funèbre. Cependant, ton veto s'est opposé au dessein cynique de l'enfer, car le dernier mot t'appartient. Le breuvage mortel a répandu ses traits nocifs dans mes entrailles et entamé l'œuvre de la destruction. Mais gloire soit rendue à toi qui contrôle toutes choses. Tu m'as souverainement rendu la vie afin que je vive essentiellement pour te faire plaisir, vivre pour t'aimer, vivre pour te célébrer encore et toujours. Tu es digne d'occuper le trône de mon cœur et de remplir mon être profond, d'être celui vers qui se porteront tous les désirs de mon âme et pour qui je passerai tous mes jours sous le soleil. Il y a des mots que je ne peux dire qu'à toi et ceux que je ne peux entendre que de toi. Comment ne pas aimer l'amour qui se fait aimer et qui déploie toutes ses vertus pour demeurer ancré dans les racines d'un cœur planté en toi? Comment ne pas enlacer l'amour incarné, vivant et parfait, qui manifeste toutes ses tendresses dans l'intimité de nos cœurs attachés pour la vie? Comment ne pas se réjouir d'un bonheur si réel, si puissant et si vrai, qui se vit mieux qu'il ne se raconte? L'histoire de notre alliance est pareille à une merveille que tu as inscrite dans les annales de l'éternité et qui ressemble aujourd'hui à une légende. Je suis issu du tronc de l'arbre de vie et planté comme une vigne de l'Éternel pour servir de signe de présage à cette génération et porter les fruits qui seront servis à la table du roi aux noces de l'agneau sous les airs de l'adoration. J'aime t'adorer, Seigneur, et proclamer ton amour, car c'est pour cela que tu m'as introduit sur la terre. Vivre pour t'aimer et annoncer aux hommes que tu as créés que tu es Seigneur, digne de notre louange. Nazareyo Yesu, uponanga ipona tato la bilembo ya bolingo boyo kati na bato. Utianga elembo ya bokonzi boyo, mpo tangelanga nkembo na yo, mpo temitema ya bato, misopana na masanjoli liboso na yo nkolo. Nazareyo Yesu ya tundinga motema, pe alatinga molimo, mpo te nazala mosali kati na ye, mpe yesaleli na maboko na ye. Atoninga motema, ala tinga molimo, nzoto mpe mayele nazaya Yesu. Ala tisinga yelamba esika bomo ya basantu, emotole ya kembo na moto nazaya Yesu. Akomisinga imoninga ya motema na ye, ngolu ezanga suka nazaya Yesu. Singa nyoso, oye zali ya ye, boe tenga inabika bomo ya nzambe. Aba kulinga imofuta ye kongengisa molimo mwanga, otengu ya ya nzambe tambisanga. Ako misi kombo na nga inabuku ya bomo ina ye, mpona zala seko ya Yesu. Nazaya Yesu na botama na molimo mosantu na nzoto teo. Nazaya Yesu bomo inange koma na ngoli bonza ya nzambe tata.
Nazare Yesu na bomba mana makila motu ya ya mwanzambe. Nazare Yesu na simba mana lilo banzambe ya nkolo na bomo. Yango atabi tumbele kima kasi na banga teo. Na simba mana mokeni na nyoso assurance éternelle. Nazananga moleki me pour l'instant nazana no anase. Abenginga mwinda na sala nini nazako pela Yesu. Yango atani boso ya kufa na banga nini. Na simba mana makomielo bi Yesu alonga ndeliwa. Nazananga moleki me pour l'instant nazana no na bonbon. Abenginga mungu na sala nini nazako pesa gu na mokili. Kolo ya pesingati na mazaya ye. Na koma propriété privé ya nzambe mokeli anyosa. Momo inanga basimba tema meki basimbi nzambe. Motinda mi asimbi elaka kufakate. Kino oyo nzamba lobie kokisa makati na ye. Le fils de la promesse ne meurt jamais. Foute nangate elaka nzambe na me kokisa mite. Ata na poison elaka ekufakate. Elaka nzambe koti misisa epesinga bomo. Ego kisama ata moto abwaka mina moto ye. Ce n'est plus moi qui vis, c'est plutôt Jésus qui vit en moi. Oyanga masio eloko ebomaka ete. Misika ya tangi maloba moto a contredire te. Fote nanga te akomisanga oyo ya zalie. Babenga ye mokonzi apesinga bokonzi na ye. Fote nanga te akomisanga mwinda lokola ye. Na deranje ténèbre nyonso ya mokili ya lelo. Fote nanga te akomisanga molongi lokola ye. Misika na komi parfum de bon odeur et mati likolo. Nazaya Yesu. Nazaya Yesu. Nazaya Yesu ya tchabile mbuna ye painandai. Mpo iti nazalele mbuna kumkumu. Zambu ya kukisaka ya mbu iti aloba. Boya kembekele mbuna ba ya tinda. Mwayange bene hoya kuti saba siku la minalizi ba ya busantu. Mpo iti bo zambe etangama na bomo ya batu. Azalilo lenge ya kozala. Oye pelisa mwinda oye ya zali na molili ya bakangami mpo bakangolama. Akoti sabo moi na bisika liwa itangama. Maloba mayaloba esilisa butu ya mikakatano. Mpe matisa bendele ya bonsomi na mitema miye mindimila ye. Mokonzo yo basako libaleka batatola. Zambo yo amimoni sa polele na miso na bato. Oya sopaka londende ankembo na ye bipai komo na ye tangami. Oya fanda kati na malobama ye mpo ete akokisa mango bo elobama. Zambo ya pesa ka esengo na kotatola mpe kolobela. Oya mema mikumba ya bayebalembi bomoi. Zambo ya fungula kabikuke bya sika mpona kolekisa mpe kokomisa baya biangi. Azali esengo ya kozala. Azali kimia ya mitema. Azali nguya ya siku ya nzambi tata. Azali ekuke ya ebumba melo ya basantu. Azali pi moto maye maziki saka misara ya satana. Azali lise kwa mbebo moe wa siku. Mubiki si babeli. Musiku si bawa. Mubundi si ipe molendi si ya baiba tungi sami. Mutambu si nanzela ya solo oyeme ya zali. Nkolo monte metuninga bolingo. Kolo monte metondinga molingo mpona yo. Maele silinga ya wa makanisi sena yo. Olingo nanga ito sangisa mitema na ngomba ya elonga. Na miso ya papa mpeli boso ya banjelu. O senginga ilo boko. Nanimi kozala ya yo, naponi yo molinga miranga. Yolo biyo keko bongi sandako ya libala na zela yo.
ote mananga. Poto sala seko esengi ete yo mata Yesu. Moto ya bolingo mpe esengi ete otikala nanga. Oponi nyonso mibale, omati na lola mpe otikali na motema. Na yango na koma elembo ya bolingo na yo nkolo Yesu. Na embela yo na mono kwa baba ya mire tous les jours. Je voudrais bien te faire encore plaisir mon ami, toi l'espoir de ma vie. Oh. Moto ya bolingo epeli na motema. Epesi nga mposa na bimisa na maloba nano na loba te. Epesi nga mposa ya kozala na yo tango iso. Eza histoire ya bomoi mibale kumi moko. Eza lolenge ya motema ya moto zwilo yembo. Eza nzela ya bayeva kutani pona seko. Eza refrain ya loyemba lolango etondi motema. Yango na yembeli yaya moninga ya motema. Bipai na kutana na esengo ya bomwelangai. Bipai na yekola nini yango bolingo. Bipai na simbama na motema molimo pena nzoto. Bipai na mona kembo kobota kati na ngolu. Metondinga bolingo mpona yo. Baile silinga ya wamakanisi sena yo. Bolingo nangai tosangisa mitema na ngomba ya elonga. Na miso ya papa mpe liboso ya banjelu. Osenginga iloboko. Nanimi kozala ya yo, naponi yo molinga miranga. Yolobi yo keko bongi sanda koya libala na zela yo. Ote maranga. Foto zala seko esengi ete yo mata Yesu. Moto ya bolingo mpe esengi ete otikala nanga. Oponi nyonso mibale, omati na lola mpe otikali na motema. Na yango na koma elembo ya bolingo na yo nkolo Yesu. Na embela yo na mono kwa baba ya mire tous les jours. Je voudrais bien te faire encore plaisir mon ami, toi l'espoir de ma vie. Oh, oh, oh. Oh, moto ya bolingo epeli na motema. Epesi nga mposa na bimisa na maloba nano na loba te. Epesi nga mposa ya kozala na yo tango iso. Eza histoire ya bomoi mibale kumi moko. Eza lolenge ya motema ya moto zwilo yembo. Eza nzela ya bayeva kutani pona seko. Eza refrain ya loyemba lolango etondi motema. Yango na yembeli yaya moninga ya motema. Bipai na kutana na esengo ya bomwelangai. Bipai na yekola nini yango bolingo. Bipai na simbama na motema molimo pela nzoto. Bipai na mona kembo kobota kati na ngolu. Oh.